First of all, there is no word in the Bible like rapture. You will not find it anywhere in the Bible. በመጽሐፍ ቅዱስ አንድ ቦታም አታገኙትም። So where did they get it from? ከየት ነው ያገኙት ንጥቀትን? The ድነት is faith በእምነት in Jesus. በኢየሱስ በማመን ነው። Period. አለቀ። Whether baptized with water በውሃ ተጠመቅ or not baptized with water, በውሃ አልተጠመቅ once you believe in Jesus, አንዴ በኢየሱስ ካመንክ you are saved. ድነሃል። Period. አለቀ። The thief on the cross ያ በመስቀል ላይ የሞተው ወንበዴ said to Jesus, ወደ ኢየሱስ እንደዚህ ዞሮ when you get to paradise, ወደ ገነት ስትሄድ remember me. አስበኝ በመንግስት። Jesus didn't say go down and be baptized ኢየሱስ በል ቶሎ ውረድና ተጠመቅ አላለው። before you join me. ከኔ ጋር ለመቀላቀል Jesus said today ዛሬ you will be with me ከኔ ጋር በገነት ትሆናለህ። in paradise. በገነት ከኔ ጋር። That means once you believe the gospel, አንዴ ወንጌልን ካመንክ you are saved. ድነሃል። Now, why was there water baptism in the Bible? በመጽሐፍ ቅዱስ ውስጥ ታዲያ ለምንድነው ውሃ ጥምቀት የነበረው? The purpose of water baptism by John በዮሐንስ የውሃ ጥምቀት የነበረበት ዓላማ was to identify Jesus. ኢየሱስን ለመለየት ነበረ። John didn't know who Jesus was. ዮሐንስ ከዛ ሁሉ መካከል ኢየሱስ የትኛው እንደሆነ አያውቅም ነበር። Even though he was a cousin of Jesus. እና ከኢየሱስ ጋር የኢየሱስ ጋር ግንኙነት ቢኖረው እንኳን But he didn't know who Jesus was. ዝምድና ቢኖረው እንኳን But he didn't know who Jesus was. ኢየሱስ ማን እንደሆነ አያውቅም። So John said in John chapter 1 from 29 to 32. በዮሐንስ ወንጌል ምዕራፍ 1 ከ29 እስከ 32 ላይ ያለው ስትመለከቱ He said, he that sent me to baptize ለእንዳጠምቅ የላከኝ እሱ አለ said, upon whom you shall see the Spirit descend like a dove. የእግዚአብሔር መንፈስ እንደ ርግብ የሚወርድበት እሱ ነው አለው። That is he. እሱ ነው አለው። So the reason for John baptizing Jesus ዮሐንስ ኢየሱስን ያጠመቀበት ምክንያት was to identify Jesus. ኢየሱስን ለመለየት ነው። So he brought the whole of the people of Judea to come to the river. ስለዚህ የይሁዳ ሕዝብ ሁሉ ተሰብስበው ወደዛ ወንዝ ዮርዳኖስ እንዲመጡ as they were coming, he was baptizing them looking for Jesus. ከዛ በኋላ ሲያጠመቀ ኢየሱስን ይፈልግ ነበር። እያጠመቀ ኢየሱስን ይፈልግ ነበር። The moment Jesus entered the water, ልክ ኢየሱስ ውሃው ሲገባ the dove came on him. ያርግ መጣ። John said, this is he. ይሄ ነው አለ ኢየሱስ። I've identified him. አሁን አግኝቼዋለሁ። Then John said he will not baptize with water. እሱ ደግሞ አለ ዮሐንስ ሲናገር መጥምቁ ዮሐንስ እሱ በውሃ ያጠምቃችሁ ማለት he will baptize with the Holy Ghost. በመንፈስ ቅዱስ ያጠምቃችኋል። I John will use water. እኔ ውሃ እጠቀማለሁ። But Jesus will use the Holy Ghost. እሱ መንፈስን ይጠቀምና ያጠምቃችሁ። So today, is it John that is baptizing you or Jesus? ስለዚህ ዛሬ እናንተን የሚያጠምቃችሁ ዮሐንስ ነው ወይስ ደግሞ ኢየሱስ ነው? If it is John, go to the river. ዮሐንስ ከሆነ ሂዱ ወንዝ። If it is Jesus, ኢየሱስ ከሆነ it is in the spirit. በመንፈስ ነው ተጠምቃችሁ። If it's clear, shout hallelujah. ግልጽ ከሆነ ሃሌሉያ ብላችሁ ጮሁ። Next question. Next question say, what is the biblical meaning of the rapture? ይሄ ንጥቀት የሚለው የመጽሐፍ ቅዱስ ትርጉም ምንድነው ነው ጥያቄው። First of all, there is no word in the Bible like rapture. መጽሐፍ ቅዱስ ውስጥ ንጥቀት የሚል ቃል እንደ ቃል በቃ የተጠቀሰ ነገር የለም። You will not find it anywhere in the Bible. በመጽሐፍ ቅዱስ አንድ ቦታም አታገኙትም። So where did they get it from? ከየት ነው ያገኙት ንጥቀትን? The first 1800 years of the church. የቤተ ክርስቲያን 1800 years 1800 ዓመት በፊት of the church. የቤተ ክርስቲያን Nobody knew the word rapture. ማንም ንጥቀት የሚለውን ቃል አያውቀውም። So rapture is our innovation. ንጥቀት የሚባለው የኛ መገለጥ ነው። And in Bible teaching you don't innovate. በመጽሐፍ ቅዱስ ትምህርት ታዲያ ምንድነው ኢኖቬት ማለት? You don't innovate. ፈጠራ። Yes, you excavate. እናንተ እየተፈጠራችሁ ሳይሆን እየቆፈርን ነው። You do well. Because the grammar is heavy. You don't innovate means to introduce your idea into it. ስለዚህ ፈጠራ የሚባለው ነው እንግዲህ አንተ ፈጠራህን አይደለም የምታስተዋውቀው ማለት ነው። So when you see the Bible, መጽሐፍን ስትመለከት instead of letting the Bible talk to you, መጽሐፍ ላንተ እንዲናገር ከመፍቀድ ይልቅ you suspend the Bible and think for the Bible. መጽሐፍ ቅዱስን እዛው ታቀዘቅዘውና አንተ ለመጽሐፍ ቅዱስ ተናጋሪ ትሆናለህ። That is innovation. ይሄ ነው እንግዲህ ፈጠራ የሚባለው። ፈጠራ ማለት መጽሐፍ ቅዱስ አንብበ ፈጠራ ታፈጥራለህ ማለት። And once you start thinking for the Bible, አንተ ለመጽሐፍ ቅዱስ ማሰብ ስትጀምር
you are being immoral. ስለዚህ ይሄ ምን ማለት ነው እንግዲህ Immoral. ኢሞራል ማለት ምንድነው? You are committing a crime. ግድፈት እየሰራህ ነው ማለት ነው። Yes, you are committing a crime. ግድፈት እየሰራህ Because you are not supposed to think for the Bible. አንተ ለመጽሐፍ ቅዱስ እንድታስብ አልተሰጠህም። The Bible has its own mind. መጽሐፍ ቅዱስ የራሱ ሐሳብ አይምሮአል። So when you come to the Bible, ወደ መጽሐፉ ስትመጣ you must be neutral. አንተ ምንም ከምንም ነፃ ሆነህ መጥተህ Let the Bible tell you መጽሐፉ ራሱ ይናገርህ what it is thinking. እያሰበ ያለውን ይንገርህ። So in innovation, ስለዚህ በፈጠራ ውስጥ you introduce your idea to the Bible. ያንተን ፍላጎት ሐሳብ ለመጽሐፍ ቅዱስ ታስተዋውቃለህ። So rapture ስለዚህ ይሄ ንጥቀት is we introducing our idea to the Bible. የኛን ሐሳብ ፍላጎት ለመጽሐፍ ቅዱስ ማስተዋወቅ ነው። And the Americans didn't help us. እነዚህ አሜሪካውያን ታዲያ ይሄንን አልረዱንም። በዚያ They created movies ስለዚህ ፊልም ከዛ በኋላ ፈጠሩ and gave it a narration that is against the Bible. መጽሐፍ ቅዱስ ነው ብለው የሆነ ትረካ ሰጡት። And to make matters worse, ነገሩ ደግሞ የባሰ እንደ these movies were acted in the name of Christians. ስለዚህ እነዚህ ደግሞ ፊልሞች በክርስቲያንና ስም ነው So የተሰሩት። the idea they give you ስለ የሚሰጧቸው ሐሳብ is that in the rapture በንጥቀት ውስጥ we shall fly. እንበራለን። But there's no flying መብረር የሚባል ነገር የለም። because we are not birds. ወፎች ስላልሆንን There's no disappearance መጥፋት የለም። because the rapture idea ምክንያቱም ይሄ የንጥቀት ሐሳብ is that we shall disappear. በቃ ብን ብሎ መጥፋት ነገር No disappearance. ይሄ መሽሰው That መጥፋት የለም። teaching is not in the Bible. ይሄ አይነት አስተምሮ መጽሐፍ ቅዱስ ውስጥ የለም። What we have in the Bible በመጽሐፍ ቅዱስ ውስጥ ያለን is resurrection. ትንሣኤ ነው። The dead in Christ በክርስቶስ የሞቱት shall rise first. ቀድመው ይነሳሉ ይላል። Then we which are alive እኛ በሕይወት ያለን ደግሞ and remain የቀረነው shall be changed እንለወጣለን። in a moment, በቅጽበት ዓይን in the twinkling of an eye. በቅጽበት ዓይን እንለወጣለን። And we shall be with the Lord ከጌታ ጋርም እንሆናለን forever. ለዘላለም። No traveling, መብረር የለም፣ no disappearing, መሰወርም የለም፣ no flying. መብረርም የለም። We shall rise, እንነሳለን፣ we shall be changed, እንለወጣለን፣ we shall be with the Lord. ከጌታ ጋር እንሆናለን። If you understand, say I hear you. ከገባችሁ ሲያሜን በሉ። That's what the Bible teaches. መጽሐፍ የሚያስተምረን ይሄንን ነው። That's exactly what the Bible teaches. በትክክል እያስተማረ ያለው መጽሐፍ። Don't forget that the tabernacle of God የእግዚአብሔር መቅደስ እንዳትረሱ is now with men. አሁን ከሰዎች መካከል ነው። Don't forget that Jesus said, I am my Father እኔና ብሎ ኢየሱስ ያለውን ታስቡ shall come to you ወደ እናንተ እንመጣለን and make you our home. በእናንተ ዘንድ መኖሪያ እናደርጋለን አለ። He has come to us. ወደኛ መጥቷል። Today we are the home of God. አሁን በእግዚአብሔር ቤት ውስጥ ነው ያለነው። A preacher said, አንድ ሰባኪ እንዲህ አለ። Jesus said, pray your kingdom come to earth. ኢየሱስ ምን አለ? ይጸልዩ የእግዚአብሔር መንግስት ትምጣ ብላችኋል አለ። And you are praying, take us to heaven. እናንተ ደግሞ መንግስት ትምጣ ማለት ጸልዩ ያለ ኢየሱስ እናንተ ወደ ሰማይ ወሰደን ብላችሁ ጸልያላችኋል። You want to go. አንተ መሄድ ነው የምትፈልገው። And Jesus said, I am coming to you. እኔ ኢየሱስ ደግሞ ወደ እናንተ እመጣለሁ እያለ ነው። I will dwell with you. በመካከላችሁ I will እኖራለሁ። live in you. እናንተ ውስጥ I እኖራለሁ። will walk in you. በእናንተ You will እመላለሳለሁ። be my people. ህዝቤ ትሆናላችሁ። I will be your God. እኔ አምላክ ሆናችኋለሁ። Are you understanding? እየተረዳችሁ ነው ወይ? So today we have Christ in us. ዛሬ ክርስቶስ በእኛ ውስጥ አለን። Not junior Christ. ይሄ ትንሹ ኢየሱስ አይደለም። Not a type of Christ. የኢየሱስ ምስል አይደለም። The very Christ ራሱ ክርስቶስ lives in you now. በእናንተ ውስጥ አሁን ይኖራል። If you understand that, shout hallelujah. ሃሌሉያ ብላችሁ ጮህ ከተረዳችሁ። All right, so that's that on the rapture. Then another question here is the Lord's Supper. ስለ ጌታ እራት ነው ሁለተኛው Please ጥያቄ። explain 1 Corinthians 11:23 to 34 አንደኛ ቆሮንቶስ 11 ከ23 እስከ 24 ያለውን አብራራልኝ። and its significance for the believer today. ዛሬ ላሉ አማኞች የሞት ትርጉም ነው። Well, the Lord's Supper means evening food. እንግዲህ እራት የሚለው ጌታ እራት የሚለው የምሽት ምግብ ማለት ነው። Evening food. የምሽት ምግብ That is supper. እራት ማለት እሱ ነው። The confusion many people have is they think the Lord's Supper is the same with the Passover. ስለዚህ ብዙ ሰዎች ይግራ የሚጋቡት
ይሄ ራት የሚለውን ቃል ከፋሲካው ጋር ያመሳስሉታል። The Passover is not the Lord's Supper. ፋሲካ የሚለው ቃል ራት ከሚለው ጋር አይገናኝም። The Passover was a feast of Jewish people from Exodus chapter 12. ዘጸአት 12 ላይ ሁላችንም እንደምናውቀው የአይሁዳውያን በዓል ነው፣ የመውጣታቸው በዓል ነው። Moses instituted the Passover as a type and shadow of the broken body and blood of Jesus. ሙሴ በዛን ጊዜ የኢየሱስ ክርስቶስ የሰውነቱን መቆረስ የደሙን መፍሰስ በምሳሌት በጥላ መልክ ያሳየው ነው። Because he preached Jesus to Israel but they didn't understand. ኢየሱስን ለእስራኤል ሲሰብክ አልተረዱትም ነበርና So he gave them a feast. ስለዚህ በዓል ሰጣቸው። So that as they are celebrating the feast, ያንን በዓል ሲያከብሩ ያሉ maybe the message will register. ምናልባት መልእክቱ ይታተም ይሆናል አእምሯቸው ላይ ብሎ But when Jesus came, ኢየሱስ ሲመጣ ግን he ended the feast. ያንን በዓል አስቆመው። 1 Corinthians 5:7. አንደኛ ቆሮንቶስ 5:7 ላይ The Bible says Christ our Passover ፋሲካችን ክርስቶስ አለ is crucified for us. ለኛ ታርዷል ወይም ተሰቅሏል። So our Passover is Christ. የኛ ፋሲካ ክርስቶስ ነው። He is not in a bread. በእንጀራ ውስጥ አይደለም። He's inside us. በውስጣችን ነው። Alive in us. በእኛው ሕያው ነው። Now what is the Lord's Supper? ስለዚህ ይሄ ራት የሚለው ቃል ምንድነው? Remember that was in the book of Corinthians. ይሄ መጽሐፍ ይሄ ቃል የተገኘው በአንደኛ ቆሮንቶስ ውስጥ ነው። Chapter 11. ምዕራፍ 11. If you observe from chapter 1 of 1 Corinthians. አንደኛ ቆሮንቶስን ከቁጥር 1 ከምዕራፍ 1 ጀምራችሁ አስተውላችሁ ከሆነ Paul started dealing with problems. ችግሮችን ያጸዳ ነው የመጣው። The Corinthian church was a church of problems. የብዙ ችግር ዘርፈ ብዙ ችግር ያለበት ቤተክርስቲያን የቆሮንቶስ ቤተክርስቲያን Chapter 1, chapter 2, chapter 3 divisions. ምዕራፍ 1 ምዕራፍ 2 ምዕራፍ 3 መከፋፈል They were divided. ተከፋፍለዋል። No unity. ምንም ህብረት የለም። Scattered. ተበታትነዋል። Chapter 4, ምዕራፍ 4 chapter 5 ምዕራፍ 5 they were arguing over who is the greatest man of God. የእግዚአብሔር ሰው ታላቅ የሚባል የትኛው ነው የሚል ክርክር። Then chapter 5 ምዕራፍ 5 a brother collected his father's wife አንድ ወንድም የባሉን ሚስት ለራስ ወሰደ and started living with her. ከሷ ጋር መኖር ጀመረ። Then Paul said, why do you have problems in this church? ምንድነው በዚህ ቤተክርስቲያን ይሄ ሁሉ በችግር አለ። Chapter 6 ምዕራፍ 6 they are taking one another to the court of law. እርስ በርስ ወደ ፍርድ ቤት ይካሰሱና ይሄዳሉ። Just problems all over the church. በቤተክርስቲያን ውስጥ ዘርፈ ብዙ ችግር። Then in chapter 10 ምዕራፍ 10 ላይ Paul begins to talk to them about the unity of the body of Christ. የክርስቶስን አካል ህብረት ያስተምራቸው ጀመረ። That the body of Christ has one spirit. አንድ መንፈስ ነው ያለው በክርስቶስ አካል We are united. ህብረት አላቸው። We belong to the same cup. የአንድ መጽዋ ማህበርተኞች ነን። We are one bread. የአንድ ህብስት ማህበርተኞች ነን። We are one body. አንድ አካል ነን፣ አንድ ጽዋ ነን። Then in chapter 11 he now begins to say to them, ከዛ ምዕራፍ 11 ላይ እንዲህ ሊላቸው ጀመረ። you organize the Lord's Supper. እናንተ የራቱን አዘጋጁ። You cook food ምግብ and ታበስላላችሁ። invite everybody to come and eat. ሁሉም ተሰብስበው ያንን እንዲበላ ትጋብዛላችሁ። Both the rich and the poor. ከዛ ባለጠጋው ሀብታሙ But when people come, ማነው ድሃውም ሰዎች ይመጣሉ። you the rich, እናንተ ባለጠጎቹ you eat your food and go. የእናንተን ምግብ በልታችሁ ትሄዳላችሁ። And you leave the poor hungry. ያንን ድሃውን ደግሞ ታስርቡታላችሁ። Then Paul said that is not the Lord's Supper. ይሄ የራት ስርዓት አይደለም፣ የራቱ ስርዓት አይደለም። He said because in the Lord's Supper, በዚህ በራቱ ስርዓት the day Jesus broke his body, ኢየሱስ ሰውነቱ በተቆረሰ ዕለት it was for all of us. ለሁላችን የተቆረሰው። The day Jesus gave his blood, ደሙን ባፈሰሰ ጊዜ it was for all of us. ደሙ ለሁላችን ነው። But when you come together to the Lord's Supper, ወደዚህ ወደ ጌታ ራት ስትመጡ you call it the Lord's Supper, የጌታ ራት but it ትሉታላችሁ። doesn't have the attitude of the Lord's Supper. ግን የጌታ ራት ባህሪ ግን የለውም። So Paul was using the Passover to teach walking in love. ስለዚህ ፋሲካውን ወስዶ ጳውሎስ በፍቅር ስለመመላለስ ማስተማር ጀመረ። That if you have, እንዲህ ይላቸዋል፣ share with those who don't have. ካለ ለሌላው አካፍል። In fact, brother Paul said, for this cause, እንደውም ጳውሎስ እንደዚህ ብሎ ይናገራል። some are sick, ከዚህ የተነሳ አንዳንዶች ታመዋል፣ some are weak, አንዳንዶች ደክመዋል፣ and some sleep. አንዳንዶች He አንቀላፍተዋል። said because ይሄ ምክንያት you are not discerning the Lord's body. የጌታን ራት አትለዩትም ማለት። All of us here እኛ ሁላችን እዚህ are the Lord's body. የጌታ ራት ነን፣ የጌታ ሰውን ስጋ ነን።
A brother is sick. አንድ ሰው ታሟል and nobody cares. ማንም ግድ የለው He gets so sick. በጣም ይታመማል He becomes weak. ይዳከማል Nobody cares. ማንም ግድ የለው Maybe what he needs is a little money. ምናልባት የሚፈልገው ትንሽ ገንዘብ ሊሆን ይችላል But he doesn't have. የለውም Others have. ሌሎች አላቸው But they don't care. ግድ ግን የላቸው Then he dies. ያ ሰው በዚህ ምክንያት ይሞታል And they arrange a burial. ከዛ ቀብሩን ያሰናዳሉ Paul said this is not love. ይሄ ፍቅር አይደለም ማለት So what Paul was teaching in the Lord's Supper was the work of love. ስለዚህ በጌታ እራት ውስጥ ኢየሱስ ጳውሎስ እያስተማረ ያለው በፍቅር መመላለስ ነው How we ought to care for one another. አንዱ ለሌላው እንዴት ግድ ሊሰኝ እንደሚገባ Love one another. እርስ በርሳችሁ ተዋደዱ And provide welfare for each other. እርስ በርሳችሁ ተከፋፈሉ አካፍሉ አንዱ ያለው ለሌላ አካፍ That is the message of the Lord's Supper. የጌታ እራት መልእክቱ ይሄ ነው Is it clear? ግልጽ ነው ወይ If it's clear, can I have a good hallelujah? እስቲ ሃሌሉያ ብለን እንጮህ The next question here is, and that's the second to the last, how should we understand Christ's second coming? Will he reign physically on earth in present day Israel? Does God have unfinished business with Israel, present day Israel? ኢየሱስ ክርስቶስን ምጽአት እንዴት ነው የምንረዳው አሁን ባለችው እስራኤል ላይ በስጋ ሲኖር ነበርና ሲመለስስ ያልጨረሰው ነገር አለ ወይ በእስራኤል ላይ ለመመለስ Listen to me carefully. በጥንቃቄ ስሙ Because if you don't listen carefully, በጥንቃቄ ካልሰማችሁት you won't understand. ልትረዱት አትችሉ God's business የእግዚአብሔር ሥራ with Israel እስራኤልን በተመለከተ as a typology ተምሳሌትነት ነው ended ያ ደግሞ ፍጻሜ አግኝቷል when Christ came. ይሄም የሆነው ክርስቶስ ሲመጣ ነው That was the end. በቃ አለቀ It ended. ጨረሰ Because Israel were used as a type of the church. ስለዚህ እስራኤል የቤተ ክርስቲያን ተምሳሌት ሆና እግዚአብሔር ሲጠቀምባት ቆይቷል But the moment Jesus came, ግን ኢየሱስ ሲከሰት it ended. አበቃ He now opened the whole world አሁን ለዓለም ሁሉ ዓለምን ሁሉ ክፍት አደረገ for the gospel. ለወንጌል No more Jew, አይሁድ የለ no more Gentile. አሕዛብ የለ No more rich, ሀብታም የለ no more poor. ድሃ የለ The believer in Jesus በኢየሱስ ያመኑ አማኞች is now the true Israel. እውነተኛ እስራኤል እነሱ ናቸው The same way a non-Israel must believe the gospel, እና እስራኤል ያልሆነ ሁሉ ወንጌል ማመን እንዳለበት a Jew must believe the gospel. አንድ አይሁዳዊ ወንጌል ማመን አለበት No more difference. ልዩነት የለም Once you believe in Jesus, አንድ በኢየሱስ you ካመን are now the child of Abraham. የአብርሃም ልጅ ሆነሃል Because what joins us is faith እኛን የሚያቆራኘን እምነት ነው and righteousness. እና ጽድቅ ነው So the Jew is not superior to you, ስለዚህ አይሁዳውያን ከናንተ የሚበልጡ በላጮች አይደሉም and you are not superior to the Jew. ከአይሁድም እናንተ በምንም አትበልጡም The same gospel ያው ወንጌል is made available to all of us. ለሁላችን No ተሰጥቷል more dichotomy. ምንም የሚከፋፍል Jesus has abolished that wall. ያንን የጥል ግድግዳ ኢየሱስ አፍርሶታል Today all of us have equal privileges ሁላችን እኩል እድል ተሰጥቶናል and equal rights before God. በእግዚአብሔር ፊት እኩል መብት ተሰጥቶናል Now remember that this heaven and earth will pass away. አስታውሱ አሁን ይሄ የምታየው ሰማይና ምድር ያልፋል So the reign of Jesus የኢየሱስ ንግስናም ታዲያ is already on እየቀጠለ ያለ ነገር ነው in the believer በአማኞች እየሰራ ነው today. ዛሬ Jesus is already reigning ኢየሱስ እየገዛ ነው in all of us በሁላችን እየገዛ ነው today. ዛሬ And as you learn the word of God, የእግዚአብሔርን ቃል የተማራችሁ the reign of Christ የክርስቶስ finds ግዛት expression more and more. እየበለጠ እየተገለጠ ይመጣል The day of resurrection የትንሣኤ ዕለት is the end of the world. የዓለም ፍጻሜ ነው There will be no another world after the end. ከመጨረሻው በኋላ ሌላ ዓለም የለም The moment we are changed, እኛ በተለወጥን ቅጽበት that is the end. መጨረሻው ያን ጊዜ ነው Somebody say, won't there be another world outside of the rapture? ከንጥቀት በኋላ ሌላ ዓለም አይኖርም ወይ ብሎ አንድ ሰው ጠየቀ There will be none. The end is the end. የለም መጨረሻው መጨረሻ ነው Look at what Jesus said. ኢየሱስ ያለውን ተመልከቱ As it was in the days of Noah, በኖህ ዘመን እንደሆነው እንዲሁ so shall it be in the day of the Son of Man. በሰው ልጅ ዘመንም እንዲሁ ይሆናል In the days of Noah, they were eating and drinking. በኖህ ዘመን ይበላሉ ይጠጣሉ Noah was preaching. ኖህ ይሰብካል The ark was open. መርከቡ ክፍት ነው They refused to enter. መግባት እምቢ አሉ The day the ark closed,
መርከቡ በተዘጋ ጊዜ that was the end. አለቀ ተፈጸመ So like it was then, so shall it be now. በዛ በኖህ ዘመን እንደሆነው እንዲሁ ይሆናል Now we are preaching, people are eating and drinking. ዛሬ ወንጌሉ ይሰበካል ሰዎች ይበላሉ ይጠጣሉ If a man does not believe the gospel, ሰው በወንጌል ካላመነ the moment the trumpet of God sounds, የእግዚአብሔር መለከት ድምጽ በተሰማለት that will be the end. ፍጻሜ ሆነ End of the world. የዓለም ፍጻሜ That's what Jesus teach. ኢየሱስ የሚያስተምረው And that's what we believe. እኛም ምናምን If it's clear, can I have a ግልጽ good ከሆነ እስቲ አሜን በሉ Final question. Is the prosperity gospel biblically sound? How does it compare with the teaching of scripture? የብልጽግና ወንጌል በመጽሐፍ ቅዱስ ሲፈተሽ ትክክለኛ ነው ወይ እንዴት ነው የብልጽግናውን ላይ የሚፈተሸው በእግዚአብሔር ቃል First of all, there's nothing like prosperity gospel. በመጀመሪያ የብልጽግናው የሚባል ነገር የለም There's nothing like prosperity gospel. የብልጽግና ወንጌል የሚባል ነገር የለም There is only the gospel of Christ. የክርስቶስ ወንጌል ብቻ ነው ያለው Gospel of Christ. የክርስቶስ ወንጌል Nothing like gospel of prosperity. የብልጽግና ወንጌል የሚባል ምንም ነገር የለም The gospel of prosperity is actually an import from America. ይሄ የብልጽግና ወንጌል የሚባለው እንግዲህ ከአሜሪካ የመጣ መጤ ነው So in America they have what they call the American dream. በአሜሪካ ውስጥ የአሜሪካ ህልም ብለው የሚጠሩት ነገር አለ American dream of owning a good house, ይሄ ጥሩ ቤት የመያዝ ህልም a good car, ጥሩ መኪና የመንዳት ህልም a good wife, ጥሩ ሚስት የመያዝ ህልም good children, ጥሩ ልጆች የመያዝ ህልም some good money, ጥሩ ገንዘብ መያዝ ህልም and a status in society. ከዛ በማህበረሰቡ ላይ ጥሩ ቁመና መያዝ is the American dream. የአሜሪካውያን ህልም ነው ይሄ So preachers in America በአሜሪካ ያሉ ሰባኪዎች carried the American dream. ይሄንን የአሜሪካውያንን ህልም ተሸክመው Look for verses in the Bible ከመጽሐፍ ቅዱስ ውስጥ ጥቅሶችን ፈላልገው that sounds like that dream ያንን ህልም የሚመሳሰለው ፈልገው and back the dream with the Bible ከመጽሐፍ ቅዱስ ጋር አገናኙት and preach it as gospel. የተሰበከው እንግዲህ አሜሪካኖች ህልም ነው ማለት That is the history of the American dream. ይሄ የአሜሪካውያን ህልም ታሪክ ይሄ That is called the prosperity gospel. ይሄ የብልጽግና ወንጌል የሚባል So they now move it from just the dream to merchandise. ከዛ በኋላ ከህልም አለፈና አሁን የሽያጭ ንግድና የሽያጭ ስራ ሆነ Where they sell God to you. እግዚአብሔር ለእናንተ ይሽጡላችሁና If you give, ብሰጥ God will give. እግዚአብሔር ይሰጣል If you don't give, ካልሰጠህ you cannot get. እግዚአብሔር አይሰጥህም If you want to be rich, ሀብታም መሆን ከፈለክ you give. ስጥ The more sacrifice, እና የበለጠ መስዋዕት ክፈል the more prosperity. የበለጠ ደግሞ ባለጠጋ ትሆናለህ A merchandise. ንግድ ይባላል They are selling God to you እግዚአብሔርን እየሸጡላችሁ for little money. በጥቂት ገንዘብ But God cannot be sold. እግዚአብሔር ግን አይሸጥም First of all, በመጀመሪያ how much did you pay እስቲ ጠይቃችሁ for Jesus to die on the cross? ኢየሱስ በመስቀል ላይ እንደሚሞት ምን ያህል ከፈላችሁ How much? ምን ያህል አዋጣችሁ We paid nothing. የከፈልነው ነገር የለም Freely we receive, በነፃ ተቀብላችኋል freely we give. በነፃ እንሰጣለን The gospel is not for sale. ወንጌል ለሽያጭ አይደለም Salvation is free. ድህነት በነፃ ነው There's nothing you can pay for God to save you. እናንተን ለማዳን እግዚአብሔር የምትከፍሉት ምንም ክፍያ But God saved us freely. እግዚአብሔር ግን በነፃ አድኖናል Now if you are going to prosper materially, በቁስ ነገር ለመበልጸግ ካስፈለገ the Bible tells us, መጽሐፍ ቅዱስ እንዲህ ይለናል he that does not work የማይሰራ ይላል should not eat. አይብላ ይለናል Get a business, ንግድ ውስጥ ግባ get a career, ስራ ይኖርህ get a job, ስራ ይኖርህ investment, ኢንቨስትመንት ታረበ ይኖርህ develop skills, ሙያዎችን አዳብር get in the marketplace, በገበያ ላይ አንተ ግባ give value, ዋጋ ስጥ and people will give you money in exchange for value. ላንተ ለምታቀርበው ዋጋ ሰዎች ገንዘብ ይሰጣዋል It is not what you give to God that makes you rich. ለእግዚአብሔር የሚሰጣው ባለጠጋ የሚያደርግ It is what you do in the business place that makes you rich. በንግዱ ዓለም የምትሰራው ስራ ነው ባለጠጋ የሚያደርግ Why then do we give to God? ታዲያ ለምን ለእግዚአብሔር እንሰጣለን If you are a responsible child of your father, የአባትህ ኃላፊነት የሚሰማው ልጅ ከሆንክ the first thing you want to do የመጀመሪያው ልታረግ is to make sure that your father's dream comes to pass. የአባትህ ህልም መፈጸሙን ማረጋገጥ ነው God has a dream.
እግዚአብሔር ህልም አለው to save the world. ዓለምን ለማዳን Why do we give? ለምን እንሰጣለን? As responsible children of God, እንደ እግዚአብሔር ኃላፊነት እንዳለው ልጅ we give እንሰጣለን so that the dream of God የእግዚአብሔር ህልም to save the world ዓለምን የማዳን ህልም can come to pass. ፍጻሜ We are not giving to get. ለማግኘት አይደለም የምንሰጠው We are giving የምንሰጠው because God already gave us. እግዚአብሔር አስቀድሞ ስለሰጠን So there's nothing like prosperity gospel. ስለዚህ ይሄ ብልጽግናው የሚባል ነገር የለም It is the gospel of Christ, የክርስቶስ ወንጌል which is the power of God ያም ደግሞ እግዚአብሔር ኃይል ነው unto salvation. ለደህንነት የሚሆን Whether you give or you don't give, ሰጠህም አልሰጠህም it doesn't change your salvation. ደህንነት አይለወጥም But if you are really saved በእውነት ከዳንክ ግን and you are growing እያደክም ከሆነ and you are maturing, እየበሰልክ ከሆነ you will give without motivation. ማንም ሳያነቃቃ ትሰጣለህ Giving is our nature. መስጠት ባህሪያችን ነው Every child of God የእግዚአብሔር ልጅ ሁሉ is a giver by nature, በባህሪው ሰጪ ነው because our God is a giver. አምላካችን ሰጪ ስለሆነ For God so loved the world ዓለምን እንዲሁ ስለወደደ that he gave. ልጁን ሰጠ The nature of God is giving. የእግዚአብሔር ባህሪ መስጠት ነው So once you are saved by Jesus, በኢየሱስ አንዴ ከዳንክ you በኋላ are a natural giver. አንተ በተፈጥሮ ሰጪ ነህ You don't need to be told. እንዲነገር አያስፈልግም It's in your nature. በባህሪ ውስጥ አለ And every time you give, ስትሰጥ ሁልጊዜ you feel satisfied. ትረካለህ Giving to the house of God, ለእግዚአብሔር ቤት ስትሰጥ giving to the man of God, ለእግዚአብሔር ሰው ስትሰጥ giving to those in need, የሚያስፈልጋቸው ላሉት ስትሰጥ and adding value to humanity. ለሰው ዘር ሁሉ ዋጋ ካሰጠ ምሰጥ ከሆነ That is our nature. ባህሪያችን Bible says give መጽሐፍ ስጡ expecting nothing in return. ምንም ሳትጠብቁ ስጡ ይላል It is called generosity. ይሄ ምን ይባላል ልግስና ይባላል Conclusively, the truth of the matter is this: የዚህ እውነት መደምደሚያው ይሄ ነው you don't even have to give. መስጠት እንኳን አያስፈልጋችሁ It is God that gave first. በመጀመሪያ የሰጠው እግዚአብሔር ስለሆነ What do you have ምንድነው ያለህ that God didn't give you? ያልሰጠህ ምንድነው So God is the first giver. የመጀመሪያው ሰጪ ራሱ እግዚአብሔር ነው So when we give, ስለዚህ ስንሰጥ we're only responding ምላሽ እየሰጠን ነው to the giver. ለሰጪው ምላሽ እየሰጠን So everything we give is what we got from God. የምንቀበለን ሁሉ ነው የምንሰጠው So when we give to God, we are really not giving. ለእግዚአብሔር ስንሰጥ ታዲያ እየሰጠን አይደለም We are only responding ምላሽ to እየሰጠን God's generosity እግዚአብሔር ላሳየን ልግስና towards our lives. ለህይወታችን ላሳየን If it's clear, can I have a good amen? ግልጽ ከሆነ ሲያሜን እንላለን Can somebody shout hallelujah? ሲ ሃሌሉያ ብላችሁ ጩ Are you blessed? ተባርካችኋል ወይ Have you been blessed these 3 days? yes Have you been blessed these 3 days? ይሄ ሶስት ቀን ተባረካችሁ ወይ Will you want us to come back to Ethiopia again? ተመልሼ ኢትዮጵያ እንድመጣ ትፈልጋላችሁ ወይ Well, take what you have had and use it. እንግዲህ የወሰዳችሁትን ኑሩበት Let pastor give me testimonies. እሱ ምስክርነቶችን ይስጠኝ If I hear testimonies ምስክርነቶችን ስሰማ of what you are doing with what you have had, ከሰማችሁት የተነሳ በምታረጉት I will come again. ተመልሼ እመጣለሁ Because then I will know that my coming is profitable. ያን ጊዜ የኔ መምጣት ፍሬያማ እንደሆነ እረዳለሁ But we love you people and it's been wonderful being here. እናንተ ህዝቦች ወዳችኋለሁ እዚህ በመገኘት በጣም ተደስቻለሁ Let me recommend something to you. አንድ ነገር ላበረታታችሁ If you have questions I have not answered, ያልመለስኩላችሁ ጥያቄዎች ካላችሁ I have hours and hours and hours of teaching. የማስተማራቸው በሰዓታትና ሰዓታት የሚቆጥሩ ትምህርቶች አሉ In thousands. በሺዎች የሚቆጠሩ On YouTube. በዩቲዩብ ላይ ታገኙታላችሁ And they are there for free. በነፃ መስማት ትችላላችሁ If you just type my name on YouTube ስሜን ብቻ በዩቲዩብ ላይ ምቱ and type any topic you are looking for, የምትፈልጉትን አይነት ርዕስ ጻፉ the message will pop. መልእክቱ ይወጣል You can listen and write notes. ከዛ ሰምታችሁ ጽሁፍ መጻፍ ትችላላችሁ And it will help your spiritual growth. መንፈሳዊ እድገታችሁን ይረዳል But it's been wonderful being here. እዚህ በመገኘቴ በጣም ድንቅ ነው We pray that you will do well for the kingdom, ለእግዚአብሔር መንግስት መልካም እንድታደርጉ እንጸልይላችኋለን that the message of Christ will prosper in Ethiopia, የክርስቶስ መልእክት በኢትዮጵያ ይበልጽግ
and that the work of God will do well in this land. የእግዚአብሔር ሥራ በዚህ ምድር ላይ ይስራ ይንቀሳቀስ In the name of Jesus. በኢየሱስ ክርስቶስ Thank you, Father. አባት ሆይ ተመስገን In Jesus' name we pray. በኢየሱስ ስም ጸልየናል Can everybody stand on your feet and shout amen?